Bore da, un ac oll a chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd i weld chi yn aelodau, yn gyfeillion, yn ymwelwyr, yn ymuno â ni bore yma. It's lovely to see you all. We have visitors this morning from Llanelli, Swansea, North Wales, Eryri, a hefyd Cwm Nedd, Resolfen and, and, the, and the areas Glyn, Glyn Nedd, yndyfe, Glyn, Glyn Neath a'r, a'r ardaloedd, and anyone in between, if I've missed anyone out. Mae'n hyfryd i weld chi gyd. Croeso cynnes i chi. Ac fe unwn ni i ganu ein hemyn agoriadol, sef rhif 3 yn rhaglenni'r gymanfa, rhif 3, Llanfair, caned nef a daear lawr, fe gaed ffynnon i olchi pechaduriaid mawr yn glaer wynion. Yn y ffynnon gyda hwy minnau molcha, ac mi gana fyth tra bwy. Haleluia. Rhif 3. I ni'n troi at lyfr y proffwyd Eseia yn yr Hen Destament ar gyfer ein darlleniad y bore yma. The book of the prophet Isaiah in the Old Testament for our reading this morning. If you're following in the Welsh Bibles, you all have the Bibles, English and Welsh, in your, your pews. If you're following in the Welsh Bibles, we're on page 669, 669 in the Welsh, and in the English Bibles, we are on page 742, page 742 in the English Bibles. It's the 53rd chapter of Isaiah, Isaiah chapter 53. Familiar words, who hath believed our report? And of course, a lot of these words as well, further on in the chapter, are used in the Messiah, aren't they? For he was despised and rejected of men. You remember the words of the famous aria and a few choruses as well from the Messiah. All we like sheep, na ni oll y grwydrasom, fel defaid. So 669 in the Welsh and 742 in the English. Pwy a gredai'r hyn a glywsom? Ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd? Fe dyfodd o'i flaen fel blaguryn ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na phryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill. Yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dole, dolur. Yr oeddem fel pe'n cuddio'n hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolur ni a gymerodd, a'n gwaeledd ni a ddygodd, a ninnau'n ei gyfri wedi ei glwyfo a'i daro gan Dduw, a'i ddarostwng. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein canweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachâd. Rydym ni i gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr Arglwydd arno ef ein beiau ni gyd. Fe'i gorthrymwyd a'i ddarostwng, ond nid agorau ei enau.